Djasabra dia 10 di mei tin elekshon pa direktiva di aña sindikal 2025-2027. Kada 2 aña nos tin elekshon pa direktiva nobo. Lokual ku nos a logra na kuminsamentu ku ami a drenta, bo ta kòrda e skol ku e problema el a sera, tin miembronan ku lo por a pèrdè trabou. Anto einan nos a negoshá ku e stichting. Anto asina nos a yuda realoká e dosentenan. Tin di nan a keda na stichting mes i tin a bai na skol, tin a bai na DPS. Pa mi esei ta un logro, pasobra ora ku bo pèrdè trabou, bo tin un inseguransa, bo sa, bo tin bo responsabilidatnan i ku ayuda ku nan por haña un otro trabou ta tremendo. Despues a bini e restrukturashon di salario di maestro. Nos a traha e dokumento. E ta einan na DRH nan mester duna un advies. Dus pa mi e porta a wòrdu habrí ku tin aña ku no ta papia di un restrukturashon di salario di maestro. Indexering a bin next i einan mi ta bisa e ta algu manera históriko pasobra nos a negoshá na mesa ku gobièrnu, nos a bai bèk na nos seno ku nos miembronan, duna skucha nan feedback, bai bèk na gobièrnu, sinta ku sindikatonan, dus nos no mester ni saka niun di nos miembronan pa sea pa huelga, pa pone trabou plat. Dus e negoshashon a bai asina bon i ta 12% akumulativo nan a haña den nan salaris. Kos ku tin aña ku nan no a haña indexering for di 2018. I ja, nos hurista a yuda nos asina tremendo ku nos no tin ni mester di usa abogado durante e 2 último añanan. Semper su konsehonan a yuda resolvé kada un di e kasonan ku nos miembronan tin. I e maneho ku tin na SIMAR, e parti finansiero, na aña 24 ta asina tremendo ku nos a paga tur nos debenan i a resta un overschot ku nos por a invest, nos a zorg pa solar panels pa SIMAR, wasmachine ku dryer, dor ku ta usa e tables, e telanan, kuminsá wòrdu ora ku ta huur SIMAR. Dus nos tin esei awor aki in place, en bes di bai paga afó. I nos a kumpra un smartboard pa asina ora ku nos tene nos reunionnan, e ta mas visibel pa e nos miembronan i si nos mester huur e sala tambe, e lo yuda esei.